GB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Albay 2nd District Congressman Joey Sartes Salceda tinawanin Hall of Fame Award sa National Disaster Risk Reduction and Management Council sa Camp Aguinaldo. 1.5 milyones pesos itinagamak ang gobyerno probinsyal kan Albay para sa mga centenarian incentives. DTI nagpatanid sa mga negosyante na magsunod sa mga probisyones kan price tag law. Sa lado nasyonal, satisfaction rating ni Presidente Marcos nakabawi susog sa Social Weather Station Survey. LTFRB naghahagad na nintabang sa mga LGU dalan sa ilalansar na Unity Walk kan grupong Magnificent Seven na pabor sa PUV Modernization Program. Nagkaperang Pinoy na bihag kan Houthi rebels nagkakaigwana nin helang sabi kan DFA. Sa ibang nasyon, South Korea nagtangro nin humanitarian aid sa North Korea matapos sining magsapar nin maiwasan na pagbaha. Sa lado nin Karawat, Pinay boxer Nesty Pitasio laog na sa quarterfinals kan Women's 57 kilograms division sa Paris Olympics. Detalyes kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tinawanin pagmidbid ka National Disaster Risk Reduction and Management Council sa Albay 2nd District Congressman Joey Sartes Salceda sa ganibong 36 National Disaster Resilience Month sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Naresabi ni Salceda ang dangal ng Pilipino sa pagtataguyod ng pribado at pampublikong katatagan ni Undersecretary Ariel Nepomuceno, pamayo kan Office of Civil Defense, asin Executive Director kan NDRRMC sa Award Hall of Fame o bulwagan ng parangal ng Philippine Disorder Resilience Champions. Sigun sa NDRRMC, tinawaning pagminbid sa Salceda para sa sayang dedikasyon asin mga inisyatibo sa lado kan Disaster Risk Reduction Management. Nagkapera sa ambag ni Salceda sa DRRM iyang pagkabilog kan Albay Public Safety and Emergency Management Office asin Climate Change Academy sa Albay. Ang dangal bantayog ng Katatagan Award binilog kan NDRRMC bilang pinakalangkaw na pagminbid kan Pilipinas sa matibay na pagmanihar pag-abot sa lado kan Disaster Risk Reduction Management. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nag-alokar nin 1.5 milyones pesos na fundo ang gobyerno probinsyal kan Albay para sa mga centenarian incentives program kan probinsya.
Sigun kay PSWDO Chief Maria Vivian Sea, kada centenarian makakaresibin ng 50,000 pesos in kaso makakomplete sa documentary requirements base sa submitted applications sa sendang database kan local social welfare offices. May initial na 19 na nakalista na centenarian poon Enero sa Septyembre ngunyan na taon. Ngunyan kan Hulyo nakapag-award ang PSWD nin siyam na centenarian beneficiary para sa sendang insentibo. Piglino ni Sea na nasabing insentibo iba man sa cash assistance na ipigtatao kan gobyerno nasyonal. Nagpatanid ang Department of Trade and Industry sa mga negosyante na sunodon ang mga probisyones sa price tag law sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa Radyo DCGB. Ipinalawanag ni DTI Bicol Senior Trade and Industry Development Specialist Ralph Charles Co na base sa Republic Act 7394, protehido ang mga konsumidores kontra sa mapang-abusong negosyante araw kan daay pagsunod sa tamang presyo kan iba-ibang produkto, siring sa tinapay, marine products, kape, laundry soap, detergent at siniba pa. Sinabi niyan sa paagi kan laying ini, dapat nasusunod kan mga negosyante ang price tag as in label marking kan mga produkto. Piglinaw man kan DTI na bako sa nasinda ang implementing agency kan nasabing lay dahil igwani mga partner agency sharing sa Department of Agriculture para mamantenir ang magkakanig ng supply as in rasonableng presyo kan mga produkto para sa mga konsumidores. Mientras tanto, ipigpapagarumdom kan DTI sa publiko, lalo na sa mga tagsariri ni negosyo na ang price tag provision kan Consumers Act of the Philippines ipinapautugman sa mga online stores. Pinuuna kan Albay Veterinary Office ang modern hog breeding training para sa 30 swine farmers, hog raisers, as in Farmers Association leaders, halay sa iba-ibang mga barangay kan Malinaw, mantang katuwang kini ang Municipal Agricultural and Fishery Council. Sa pahayagan AVO, ang ensayong ini makakatabang na may prepara rin marahay ang mga hog raisers para sa modern strategies and skills sharing kan tamang o proper housing as in hog fattening bilang tabang na mapakusog ang kabuhayan. Ang hog racing training na realisar matapos ang kahagaran kan LGU na matabangan ang mga hog racers sa Malinaw, Albay. 300 na mga eskwela's publikas sa Kabicolan ang piglalauman na magkikinabang sa sobra sa 3 milyones pesos na fundo para sa gulayan sa paaralan program kan Department of Agriculture. Sigun sa DA Bicol, kasabay sa mga beneficiaryo ang sanggatos na mga public school sa Camarines Sur, 60 sa Albay, 35 sa Camarines Norte, 25 sa Catanduanes, asin tig 40 sa Masbate, asin Sorsogon. Makakaresebi ang mga ini nin 12,000 pesos na kantidad nin GPP package na kompuesto kan mga agricultural inputs asin ekipahes. Katuyuan kan GPP na ipamidbid ang basic agriculture sa mga estudyante sa elementarya asin sekundarya sa paagi kan pagkakaigwanin mga school garden. Formal lang pinuunaan kasuwapon ang selebrasyon kan Coron Festival sa Tiwi, Albay. Nagkaigwanin banal na misa, trade fair, asin mga po-contest, drum and lyre core competition, asin Governor's Night. Enot nang ipig-display ang ceramic products sa Ayala Mall sa Legazpi City na madurar sa Agosto 4 ngunyan na taon. Ang sarong bulan na selebrasyon kan Coron Festival sa Tuwi madurar sa Agosto 30 kung saan iba-ibang mga aktibidades ang pwedeng abangan kay banana ang pagpromotir kan faith tourism.
Pigaadala na ni Marahay kan Albay Provincial School Board ang sendang plano may kinaraman sa pag-establisir nin Albay Sports Academy. Ang Department of Education Albay ang utak kan draft resolution na may katayuan na makahagad nin financial sponsorship para sa pagkakaigwan nin ASA. Ang resolution na ni aprobado kan School Division Office asin kan PSB na iyo ang nagsiserbe na advisory committee sa sanggunian panglalawigan may kinaraman sa pag-implementar nin mga aktibidades mananangod sa educational matters. Sigun kay Albay Senior o Schools Division Office Superintendent Nene Merioles, padagos ang sendang esperso na maimplementar ang proyekto na magkakatabang na mapakaray ang kalidad kan edukasyon para sa mga estudyante sa Albay. Duwang seminarista ang nakatala na ordinan ngunya na Aldao bilang diakono kan Legazpi Diocese. Inisinda seminaryan Mark Austin Tuwason kan Kwasay Parish of St. John kan Legao City asin seminaryan Vicente Espinida kan St. Rafael the Archangel Parish kan Manito Albay. Alas 9 ngunya ng aga gigibon ang solemn Eucharistic celebration and ordination to the Sacred Order of Deacon sa St. Gregory the Great Cathedral sa Albay District. Mismong si Obispo Joel Bailon ang mangangenot sa banal na misa kasabay ang Vicar General for Administration na si Monsignor Chris Bernarte asin ang mga kapadian kan Legazpi Diocese. Iyan ang primero gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatapangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at simpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc para
parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kito, digdi sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Asin programa para sa tao. Dire-diretso ang benepisyo. Tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Naglangkaw ka nakaaging Hunyo ang net satisfaction rating ni Presidente Bongbong Marcos base sa Social Weather Station Survey. Sa Agosto 1 report kan SWS, positive 20 ang net satisfaction rating kan Presidente kan Marso 2024 na bawasan ng 20 puntos hali sa positive 47 score na nakuha niya kan Disyembre 2023. Nakabawi man ini sa positive 27 base sa SWS survey poon Hunyo 23 sa Code Hulyo 1. Sa June 2024 survey, 55% kan mga respondents ang nagsabing maugmasinda sa performance ni Marcos, 28% ang daing naugma, asin 15% ang daing desisyon o undecided. Kumpara kan Marso 2024, ang gross satisfaction ni Marcos nag-itaas hali sa 50%, ang gross undecided nagbaba hali sa 15 o 19%, asin ang gross dissatisfaction nagbaba nindiit hali sa 31%. Nagsumitir ng petition sa Korte Suprema na kaparang individual asing grupo para ulangon ang pagbalyo ni Reserve Fund kan PhilHealth asinagadon ang pagbalik kan 200 o kaya 20 bilyones pesos na fundo na kinuakan national government. Sigun sa mga petitioner, suhay sa Constitution ang pagbugta ka nasabing probisyon sa 2024 General Appropriations Act na ibabalyo ang fundo sa irarom kan ang program appropriation asin ang ginibong pag-issue ng circular kan Department of Finance. Inutang ipigorden kan DOF na ibalyo ang 89.9 bilyones pesos na daing nagamit na fundo kan PhilHealth sa National Treasury para itagama sa
Contingency Fund o ibang programa kang gobyerno bilang pagkontra sa nasabing lakdang, nagsumiter nin petition sinda dating Finance Undersecretary Cielo Magno asin nagkaparang individual na nagrepresentar man sa Philippine Medical Association asin mga labor group. Sigun sa inda, nababugtak sa alanganin ang fundo na nakatagama para sa mga Pilipinong nagdedepende sa PhilHealth. Pigahaga din na dapat sanang gamiton ang fundo sa implementasyon kan Universal Healthcare Act, pagpapalawig kan benefit packages asin bawasan ang premium contribution susug sa nakapalaman sa lay. Naghagad na nintabang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga local government units bilang preparasyon sa posibleng epekto kan Unity Walk na ilalansar kang grupong Magnificent Seven. Ang Magnificent Seven kumpesto kan 7 transport groups na nagsusuporta sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Sinabi kan LTFRB na magpapadagos ang pagtataon ni libreng sakay katuwang ang mga LGU para mabawasan ang posibleng inkonbenyensya na dadarahon kan nasabing aktibidad. Magiging strategic ang aksyon kan mga ahensya sa nangyaring oil spill sa Bataan, asin Cavite. Sigun kay DILG Secretary Benhur Abalos, na ay natindiran kan mga representantes kan iba-ibang ahensya ng gobyerno sa update report ni Philippine Coast Guard Lieutenant Commander Michael Encinas. Pigdetalye kani ang gagibon na salvage operation asin magamit na sindan in metal cap imbes na plastic cap para sa durability. Kung natapos na ang paggamit kan metal capping sa kapasan na sinda, mapuon kan siphoning o pagsurup kan sobra sa 1 milyon na litrong industrial fuel sa MV Terra Nova na naglubog sa Limay, Bataan. Napag-araman na 14 aldaw ang proseso kan pagsalida kan metal caps dahil kay puan pangsilyuan ni marahay para masigurong dahil ini makakapiktar sa pag-angat kan tanker. Nagirelang na nin malaria nagkapara sa 17 mga Pinoy seafarers na tripulantes kan MV Galaxy Leader na biyag kan Houthi rebel sa Yemen. In an update na ipinaabot kan Department of Foreign Affairs kay Presidente Bongbong Marcos kung saan nailingan nin mga simptomas nin malaria asin nagbabagsak na ang sendang kondisyon pang salud. Base sa report na nakanto sa Presidente, kinonfirmar ni Honorary Consul to Yemen Muhammad Salih Al-Jamal ang pagirelang kan nagkaparas sa mga Pilipino crew kan barko kaya naghakid din tabang sa Sanas authorities na palibrehon na ang mga ini para mabulong tulos. Simbagman kan sana authority na mapadarasindanin mga espesyalistang doktor sa MV Galaxy Leader para hilingon ang kondisyon kan mga nagirelang na Pinoy seamen. Ang sana, ang capital kan Yemen, asin may kontrol sa mga rebeldeng buminiyag sa mga Filipino seamen. Alagad, matagas ang paninindugan kan mga may kontrol sa Houthi rebels na papalibrehon sana ang 17 Pinoy seamen depende sa kaluluwasan kan negosasyon may kinaraman sa issue kan kararabokan entry kan Israel asin Gaza. Ang MV Galaxy Leader may lunad na 17 mga Filipino crew iyo ana hijack kan mga rebelde kan Nobyembre 2023 mantang nagbabiyahe sa Red Sea. Siniguro man ni Marcos na pigigibo kan gobyerno ang gabos na paagi para ligtas na makauli sa Pilipinas ang mga biyag na Pinoy seamen. Nakikipagnegosasyon ang gobyerno ng Pilipinas sa sana government sa Yemen para mapalibre ang mga helang na mga Pilipino seafarers na biyag kan Houthi rebels. Ini matapos konfirmaro ni Honorary Consul to Yemen Mohammed Salih Al-Jamal na nagkabar ng mga Pilipinong tripulante na lunad kan MV Galaxy Leader ang nakaka-eksperyensya nin health issues asin nagpapailing nin simptomas nin malaria base man ini sa memorandum hali sa Department of Foreign Affairs kan
kan Hulyo 30. Inagad man kan honorary consul sa gobyernong kontrolado kan Houthi na palibrehon ang mga Pilipino crew para sa humanitarian reason dahil sa kondisyon kan sa indang salud. Sigun man sa DFA, nagtaon ni medical assistance ang mga otoridad kan Yemen sa mga biyag na Pilipino kay bana na ang pagpapadara ni mga specialized doctors para magatod yung magkakanagong medical procedures. Sinabi kan DFA na papaliberahon kan gobyerno ang mga Pilipino depende sa external decision, kaya importante ang negosasyon asin diskusyon para sa saindang posibleng katalingkasan. Magigarumduman na kinonfiskar kan Houthi rebels ang Galaxy Leader kan Nobyembre 19 kanakaaging taon ang primerong barko na kinua kan Houthi sa saindang kustudya. Poon kan maglansar sinda ning pag-atake sa mga shipping vessel, partikular na sa Red Sea, asin Gulf of Aden bilang pakikusumaro sa saindang kaalyadong Hamas sa Gaza. Barata hali sa ibang nasyon, nagtangro ang South Korea nin humanitarian aid sa North Korea matapos mamatian kan Nokor ang may wasan ng pagbabaha darakan huralawig na pag-uran. Ang nasabing pagbaha nagpalubog sa ribu-ribong mga kaharungan kay bananaan mga tanuman. Base sa naging pahayag kan South Korea Unification Ministry na kanda ining magtao o magpadara ni mga supply para masimbagan ang presenteng problema na kinakatubang kan North Korea. Inagad man kan nasabing military ministry kan Red Cross na nakabase sa Nokor na masimbag sa tangro kini para maaraman kung anong mga ayuda ang pwedeng ikapadara kan sukor asin maaraman kung anong paagi ini ipapadara. Sa ngunyan, dahil pangkasimbagan ang North Korea sa tangro kan South Korea. Base sa report kan North Korean state media, inabot nin tubig baha ang sagkot sa 4,000 sanggatos na mga kaharungan. Kay bana na anday pamaaraman na numero kan mga public buildings, struktura, tinampo asin maging an rilis sa nasabing nasyon. Alaga digdi, nalubog man ang mabot sa 3,000 na hektaryang tanuman sa nasabing lugar. Kanakaangil daw enot na pinanginutan ni Nokor leader Kim Jong-un an emergency meeting para pag-ururunan ang nasabing problema base man sa report kan state media. Sa ngunyan day pang report kung may mga na-arrestong casualty sa nasabing pagbabaha. Bareta sa lado ng Karawat, laog na sa quarterfinals kan Women's 57 kg division si Pinay boxer Neste Peticio. Ini matapos na daugon niya si Amina Zidane kan France sa round 16 sa paagi kan majority decision. Sa primerong round kapot ni Zidane ang kalamangan asin paglaog kan second round. Bangaan puntos sa mga judges dahil pinabayaan ni Peticio na masayang ang sakripisyo kaya paglaog sa third round pinauranan kainin mga suntok ang kalaban na boksingero kan France. Inako kan Tokyo Olympics silver medalist na nadefisilan siya sa laban kaya may plano siya dang ipagana sa last round para manggana sa laban. Nagpapasalamat man si Peticio sa mga Pinoy fans na nagiling sa saindang kawat. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa. Sunod na pet sa Agosto 3, 2024, saldaw ning Sabado ning pagkaaga. Ininang satuyang lita sa pit sa kamugtakan kang satuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang habagat ay nakaka-apekto sa sulno pamparte kang Kabisayaan na sing sa Mindanao. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganudon sa mapanganuro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Maluya sagkot sa moderato na paros na hali sa sursulnupan sagkot sulnupan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkot sa moderato ang pagkukol. Tinatayang aguat ning temperatura tigila umampuon 25 sagkod 33 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:31 ning pagkaaga. Asin masulunop at yan na alas 6:12 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almuhela reporting live ng Halidigdi sa DOST Pag-asa, Ligas. Yan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan na Sabado. Sa pangarang kan mga pagariba,
Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napolis sa Lado Technical, si Riman Pag-asa. Ako po nagatud kan Bareta. Edwin Teral na nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan